Bonjour. Non, oublie le moonwalk de Michael Jackson, les gesticulations de Jagger, le grand écart de Prince. Ils ont tous pompé James Brown, qui aurait d'ailleurs pu leur répondre « I got you ». I feel good. I knew that I wouldn't. Oui, c'est un single de 65, mais ça sortira sur l'album du même nom l'année suivante. Et c'est en 53 qu'il a rejoint les Famous Flames. Ça, à l'époque, Brown, il sort quand même de tôle, c'est juste un gosse. Il avait été arrêté pour vol à main armée. Faut dire que le mec, il a été en partie élevé dans la maison close de sa tante. Et maison close dans laquelle il jouait quand même les rabatteurs. Ça l'a pas empêché d'être un républicain convaincu, ni même de collaborer à la campagne de Richard Nixon. C'est peut-être de là d'ailleurs que lui vient son amour des enregistrements. Au moment où la chanson sort, James Brown, c'est déjà une putain de valeur sûre en live. Le pire, c'est qu'il a que 30 piges. Et contrairement à la majorité de ses titres de l'époque, qui étaient écrits en groupe, celle-là, il l'a faite toute seule. Sauf qu'en 62, au moment de l'enregistrer, le label lui demande d'être seulement producteur. C'est donc la jeune Even Fair qui va enregistrer I Found You. Échec commercial. Et il faudra attendre 65 pour que The Godfather of Soul prenne enfin sa revanche. Alors pour ça, il va y ramener plusieurs choses. Il y a ses racines gospel, il y a le rock'n'roll fraîchement apparu, et puis il va y mettre du blues, il va y mettre du jazz. Et puis il y a quand même 4 trompettes, il y a 5 saxophones, dont Maceo Parker. Et c'est complètement inédit à l'époque, on est quand même en pleine Beatlesmania. Et ça va poser les premières pierres du funk. Dans cette chanson, James Brown insistera sur le premier temps. Ça deviendra même l'une de ses marques de fabrique. On appellera ce temps The One. Attends, je te replace le contexte. Malcolm X vient de se faire buter. Et James Brown, sous couvert d'une histoire d'amour qu'il raconte, avec toutes les tensions raciales qu'il y a à l'époque, hurle sa fierté d'être noir. Côté chant, James a toujours surkiffé Little Richard, un des pionniers du rock. D'ailleurs, quand tu écoutes les deux, tu vois quand même des grosses similitudes. En concert, Brown, c'est un tyran. Il colle même des amendes à ses musiciens quand ils font des fausses notes. Puis surtout, il se déplace au moins avec 30 personnes. Il y a des costumiers, il y a des valets, il y a 2 coiffeurs. Pourquoi 2 coiffeurs ? C'est pour que sa chevelure reste béton, pour qu'elle puisse résister un peu à sa danse élastique. Alors l'anecdote géniale, celle qui me fait hurler de rire, c'est qu'en 97, il est programmé par le Festival des Vieilles Charrues. Ah oui, mais il souhaite voyager seul, sans ses musiciens. Eh ben oui, mais ce couillon, il se trompe de festival. Il va à Deauville. Eh ben comment on fait ? Eh ben on prend un taxi, on crame tous les feux rouges sur 400 km. Le mec, il est arrivé sur scène pile au moment où les organisateurs étaient en train d'annuler le truc. On oublie souvent de dire son influence sur le hip-hop. Il y a bien sûr les samples, mais il y a surtout les fringues bling-bling. Et pour un mec qui est habillé toute l'année comme un sapin enguirlandé, c'est quand même con de crever le jour de Noël. James Brown, I got you, I feel good. Le mec, il aurait été français, il serait appelé Jean Marron.